Pini pherangke amei kephan nangkok athe ke lahelo. Do or die, long walk to justice mate keng pen kedam kachesong la kechi kebi aso amen ingthan thektik ke chesong bomji pu laso keng pen kedam ke pini an ke ni krehini chok-etlo. Seta laso along ning keduk abirta abang dokoklo. Ning keduk abirta abang lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM akehai lapen EM akehai Surjya Rongphar. CEM ke jok kachinilo, la akehai Tuliram Ronghang. Alanglitum ahin pen la non kachesong bom aphuthak along lam kaningje ke lake juno dak anchot ta kali, hala arpu pen amatsi lake chetonte pinlo lake. Lasi dak neli kechengsi kaparo dam kangtung abang lahelo. Surjya Rongphar akehai alangli ahin pen kipupon alamthe lahelo. APHLC agenda ke BJP atum ke pachunpi pelo. Nangning hangling klem non. Duji du non, daiji dai non pu kangnek ta ingnek cholang. Si Surjya Rongphar akehai aphan neli lapu-an kamatha ingdaiji lapen lapu-an akangdai alam ningjeji pu abang ke matha si matha un-epin. Athe alang jutang lammet kaprek kaprek along ta alangli ason khei aphan ason kacherap kachetudun dobom theklong bomlo. Seta non la anchot ta kalilang, alangli ta Hemprek aphan, longri aphan pu risim kangtang parphang tan. Alangli habit haram kedolok ingdet ingphat chipichek lapu-an kachesong amonitlo, seta abangphulo, seta non abang ke anu kaprek mate abangphu kaprek atum kachesong along abang ke aning kapathedunji kalisi lam lapuson akijuno kaningjedun abang lake manghumeme alamlo. Lasi ladak kipudam nangji lapen rat kamatha nangji abang lahelo. Non ke Surjya Rongphar akehai ke alangli monit jongjong ta kalidet. Rat jongjong ta kalidet, alangli ke elected mate rat pen kepahai tang abangphulo. Council along anghoi kangnidun abangphu. Pulotangte rat aphan neli sai klempipo, rat aphan neli lana ponpo, rat aphan neli keduk kesung ahut ta neli chibirta dunpo pu abangphulo gente. Halaso anghoi, halaso arpu kedengdun abangphulo gente. Si non dak Karbi Anglong arlo kachesong atum dokok pulotangte kopi athe kachesong nangkok ma, kopi akesung ma, kopi akeboi ma pu kachibirta nangji vek abanglo lake. Alangli ke. Kopine alangli rat jongjong pusonte, rat arpu le kedeng kali pusonte la alangliphan kachepatindun nangji akenang masi ave. Seta non alangli ke hala rat kachari anghoi along kangnidun ke lake neli rat apharman klem pupo alangli methang si kethurlo gente lake. Ilitum me kachotoi kalidetlo gente. Lasi council kachari along, kachari anghoi along bangjok abangphu abangphi sita lapuson alam ke ningje nangne jo. Lake ningduk meme lapen hala arpu pen kacheterek helopiklo lake. Helopik hangyanglo lake. Hala dak bangjok ta lapuson rat aphan keklempiji aning hanghe, rat atum keduk kesung aphuthak keklemji, kalana dunji aning hanghe pulotangte laso kachari anghoi along ke jokta ingnidun nangne. Neli methang mata lason ke ingnidunde. Bangjok lason klem nangne. Lake song pu alam kali, dhormo pu alam kali, pine keduk keplang alam kali lake. Halaso ka council pu anghoi along ke lake arat aphan kachelang nangji arpu kedengji atum sita kedo nangji. Lasi Surjya Rongphar akehai sonson lapuson thi atum thinon, reng atum rengnon, seta laso akemang ke papleng pipe pu kaningje abangthu ke lake hala rat chari anghoi along ke lapen akejuno alam ke arjulongle long parke. Kejuno nai ke lahelo. Lapen anpar ke avelo. Lasi pini rat det matha nangpo. Ilitum kachotoidun abangphu, ilitum kapahai abangphu, ilitum aphan nangkalana nangji abangphu lapuson ilitum aphan thi thinon, rengji rengnon, seta nelitum keklem kle pu lason kaningje thu ke lake. Ilitum lake jok ta lake kroi nangne. Jok asong along le klem sita, ajat asong along le klem sita lason alamthe ke jok ta labang ke deng nangne, jok ta kroi nangne labang ke. Ilitum lake pinren nangkokpo lake. Nelitum aphan det kali lake. Rat det aphansi lake kelangplotlo. Lapen lake APHLC agenda, BJP agenda, tahon lapuson alam kali. Non pini arni ke longri kevirlo pulo tangte, APHLC atum det le kevir kali. BJP atum det le kevir kali, Congress atum det le kevir kali. Kevirlo pulo tangte lake akhei si longri si itum virdetpo lo. Pini dak Karbi Anglong along KJKB aso atum lapu-ansi, lapu-ansi dak nangchanlo. Kopili asonson kevirdetlo, havar kehar asonson kevirdetlo, Bokajan, Inghan, adong asonson kevirdetlo. Son kaprek kaprek dolang. Ilitum arideng pen ke lake phlut tanglo. Lapu-an ilitum non chetheklonglo. Laso apotsi kachesong ke mati, pini joike. Itum thang kamatha kesung athai avepin joike. Pusonte, lapuson kachipisung ne kenang masi ave. Alanglitum ante risim kangtang oset, ahem re che-oset, apiso aso che-oset. Hele par phangtan. Kithi kereng chephere pin pen kachesong pi aphan ta lake. Joike apotlo ma. Karbi Anglong along ke thangta kamatha kesung avedetlo pu tong lapuson kachesonglo mate. Alangli methang kachinilo. Pini arni dak ilitum inglong arat Karbi akhei atum ko-an akesung ma. Alangli ta chinilo. Ante non kachini abang pule non ko lason kaningje kopilo ante lake. Lasi chiningrilo lapuson junodak, junodak alam abangke ningjejedet nai. Lapen CEM akehai, Tuliram Ronghang aphan sitame lamvoi abangke pinangkokpo, alangli ahin pen kaningjepon abangke lalo. Alanglitum angbong ningke kachetonte le. Lake pini jongjung aphan kejui tangho, pini lasonsi kaningje. Lasi la kacheton ma kachetonte ma, jongjung aphan kali ma kalang ma pu alam, bang aphan jongje aphrang ke alangli methang aphan si arju nang. Alangli kopi arpulo kedeng ke ante. Rat aphan neli lana ponpo, longri longpat neli raikom ponpo pusi halaso anghoi along kangni ke lante lake. Non pini arni abangke lapuson kachesong atum aphan lapuson kejongdun. Jongjung apharman tangho, kejui aphan tangho lapuson ke lata. Juno, juno ta khangjang lo ta. Alanglitum keklem kle-ong apotsi chesong nangkoklo, la hala abangke matha damdedet. Rat atum sitame la abangke non chini nangkokpo. Isi adet along kopi apotsi rat thur nangkok ti. Rat kethur nangkok ke hala nangkachari atum keklem kle-ong apot. Chotoi nak, ining the nak, laso apotsi kachesong. Thangbak bele kachesong ke kali. Kopine kesung alamthe dolo pulo tangte la-ansi kachesong angdeng ke vangji. Lasi pini arni sitame ningje le thotlo. Karbi Anglong arlo ke muhet apu-etlo, KJKB aso kechan lapu-anlo, non ke ilitum alongle phelang ta, bang nangcherai bomlo, voreng avarsai. Bom vangbom pini arni krehini plenglo. Kalang. Laso angbong pen nanglitum laso kachesong nang pu Central Committee pensi kapathik ma, mate nanglitum jongjong pensi laso asai kedeng ponlo. Oi, laso aphuthak along neli ahin pen puji pu abangke, neli angthek ta paklang-olo. Laso asong nangkeman kekim kerang amatsi KJKB aso amen ingthan nangji, KJKB aso aphan longle patta ingthan nangji, lapen beha bepar keklem halaso license anta ingthan nangji pusi laso asong ke kekim keranglo. Lahelo anujoklo. Laso aphuthak si pini, rong atok anu kedam sitame laso alamthe pensi vanglo. Lapen rat amei along anta neli ke laso alam ningjepiklo. Lapen, aphijong Central Committee, LA Committee, Constituency Committee, PS Committee chingrumpet, Josing Doloi along ta amei dolo. Hala dak neli ningje tanglo. Lasi, lake song akemang lo, song aphuthak, pensi non abangke laso abangke klemlo. Lasi, komane komane kopine kaningje pen ahoklo, rat aphan isi, manghu meme abirta ta jape japdetlo tema. Seta, dak ke kemanghu memeji alam ke avelo. Itum akemang aphuthak lo. Laso akemang kapachunji aphansi lake keklemlo, dak ke thangta, thangnat ta itum kemanghu memeji alam ke avelo. Lapen rat aphan sitame, isi kachiningri kangtung lapen kapachini kangtung abang lahelo la, hini dokok na pu alam ta. Penang atum ke isi laso ning kokchiri abang dolo. Lasi hini ke lake do-un-elo lake. Kedo-un-e athe abang lalo hini kedoji komantulo. Hala inut abang neli do-un-elo, neli kaprek hemprek si dopo pulo tangte la-ansi hini kedoji mati. Lasi, Kathar sir le punon, neli le punon, neli abang, neli ta lake matha theveklo. Kathar sar ta mathatheveklo seta neli methang mata neli jongjong alam si chipupo, neli ke akaprek pini hemprek dokoksi laso ajakong ansose paduri thulang, pebop thulang pu ke mathathe pinlo lake. Ha emang along ta mathathelang lahai alam ke, hema namdelang lahai alam abang lasi, laso aphuthak bang jok sitame lake ning kebi nangji athai masi ave. Tomon jap-oi, kaprek kaprek alam ahut pen ning bimeme alam ta jap-i seta ilitum la ning bimeme alam an abang itum kroitong nangne, laso abang ke ilitum karju nangji athai ta dolang, kapatini nangji athai ta dolang, lasi menmen laso abang ke kroikre la, ining abang ke chepapipe der asonte mesenpo. Itum kachesong nangji ajak ding-olang. Lapen last fight pu nelitum kipupu athe abang lahelo, last fight. Laso kachesong, kapadusi kachesong. Hala neli tame laso arat alongsi virdunpo, neli hem mo neli kachobocheji neli somar atum anta laso arat alongsi virdun rappetpo. Lasi kevirlo tangte lake vir rappetpo. Lasi la kevir rappetji aphan ke neli ta ning hanghelo. Lapen dak laso kachesong along vang pen neli mehang chepangtingdunji, neli nong chepijunodunji, ma ha neli po neli pai anong kapejunoi aphan le neli ta kevang kalilo. Lasi jakong kethakji aphan pu abang ke asap ta lake laso abang kamatha ke avelo. Lasi la hini dokokji pu akamatha abang ke la chujeng bat jir ta avedet nangji pu abanglo. Ning thipthip le donon, do-iknon rat atum. Kachiningriji ke lahelo.